Hansel Unbroken the Movie 2019. Nigerian stand-up comedian Pencil is at it again this year with Pencil Unbroken with the theme The Movie. The event, which took place on the 23rd of June 2019 in Balmoral Convention Centre, Federal Palace Hotel, VI, Lagos, brought top artists in the entertainment industry, some of which were Seyi Law, Des Talker, Style Plus, Peruzzi, T Classic, to mention a few. Here are highlights from the event. I been plan say I go package well for una. But see, as I dey, I know how much I spend for this show for kimono, but the shirt don go. But this life funny. Women get problem o. Ah, women. You know say get the way woman go give you problem. Sniper go be like orange juice. Have fun. It's Pencil Unbroken. He's funny, he's natural. So I came through to have fun as a comedian. Nyash wey do bum bum. E dey dey easy if you dey club and you dey dance. Me, I be bad guy. I dey always notice them for club. I fit just see one babe now. I go say no. I wan know wetin dey here, whether na real or fake. So I dey carry pin enter. Once I near you, dey dance with you. As I dey dance with you, I just chook you that thing. Hey, Jesus, what? Eh? Na real. Ah, well, lots of laughter. It's a movie, so we're here to watch. Yeah, let's see who is the bad guy, basically. Brother, if some people no die, dem no go born some people. Na so e just be. Na im make when you lost money, you go dey feel bad. Who see am go dey happy. The money wey we get o, e no go finish o. No be for who get 2 million. E get another one wey dem dey sing now. Wetin be that song? Bode Thomas. No matter where you go, remember the road I'll lead. DJ, wait. No be for Benin boy wey use leg go Libya. I just did my performance, and I don't know if I did well, but from the reaction from the audience, I think I did very well. I want to say big shout out to Pencil Unbroken for giving me the platform to do what I know how to do best. I thief towel well well for Eko Hotel. I no dey lie. Whether you like am or not, I tell you the truth, you cannot kill me. You cannot lodge in a hotel of 70,000 naira and not go home with souvenir. Yes, you no fit lodge for hotel of 70,000, you no carry souvenir. When you reach house, wetin you wan tell them say you do? You just sleep for bed, 70,000, and you are coming back home, they suppose shoot you. We kill you. For what? If to say Eko Hotel, if to say we get bag wey fit size TV, I for carry TV too. Are you serious? Your father. All of us na thief. Na who dey make, dey break meat, na him be barawo. The show itself was something else. I just want to say thank you to everyone who came out to support Pencil. Man, thank you guys, man. Children of God, Kero, who dey give quick notice, no dey pack daytime. Na night e dey dodge. You and una fit story for night, una go tell each other good night. Na for morning wey you dey pass e passage, if you do who, the thing go respond who, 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 who. Come dey say, ah, this guy don pack. Children of God, Kero, Okirika suit no dey get trouser. Because where you for take dey buy am for Yaba, as you dey select the suit, the trouser don dey another man armpit. How you wan take collect am na trade by barter. It's either you lie for the person say the pocket tear. This life na brain o. Children of God, Kero. Make una dey answer me o. No be everybody wey get big belle get money o. Some dey swear for them. You are fit. Say, 'cause I no get back. Yeah, yeah. You dey follow sugar daddies to dey do. Shake me, see, I dey wonder why, yeah, yeah. Baby, do me like this, so you go. One, two, three, let's go. Below heavy. No money, no trouble. Pencil Unbroken, the movie, was a success. You can see everybody had fun. I had fun, and I'm happy that everything went as planned. Thank you, Lagos, for always supporting the brand. Thank you, Nigeria. I still remain Pencil. Ip TV, thank you for always supporting the Nigerian entertainment industry. Don say, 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 but dem no fine pass you. Dem want do the do, but dem no Jesus. Jamaican, dem want high. You say wetin? Make I want you, Banku. Me know you would there, Banku. Everybody say what? Ajay, Ajay, yeah, yeah, Ajay. Ajay, yeah, yeah, Ajay. See, Mananti, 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 Mananti. Yeah, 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 yeah. Let's go, let's go. One, two, I said.